Makan ayo wes. Oke, kita so brother. Oke, so brother ya kan. Brother es. Wah, lagi itu kebuya ada nih. Ya habis ini ya, habis kita kebui deh es. Habis ini kita kebuya dia. Kau lapar apa es? Es. Ini kau nak? Oh. Kau kurang ajar kok es. Easy go. Oke, malam ini kita challenge kita apa men? Makan lah. Makan apa? Hah? Makan mie. Makan mie satu kali berempat. Dengan apa men? Pakai bon cabe. Pakai bon cabe. Tengok dulu. Lihat ayo. Apa kak? Bukan kaleng-kaleng kami. Oke. Kita 2 botol. Level bon berapa cabe. tuh? Level Ini berapa? level 30. 300, nolnya dikurang 1. Sesuai kantong lah. Sesuai kantong. Sesuai budget malam ini. Budget. Berhubung lagi kosong. 2 bon cabe kita campur jadi satu kali. Kita ada tamu loh. Tamu kita satu orang siapa nama bro? Edward. Nanti kepoin lah. Nanti kepoin IG-nya. Nanti buat IG di bawah. Winernya yang ketinggalan tuh. Ya, Oke. kita buka. Ambil jeruk nipis di bawah. Jangan di bawah dado jangan nanti. sakit nih, jangan terjang. Ini kita tuang semua. Kita bilang lah dulu, ini bukan horor bilang. Kita kalau ini nggak main horor. Ngomong tadi. Nggak main horor. Itu main sendok. Main Ini kita, sendok. ini kita tuang semua. Piring. Masih full. Sendok, main piring ya kan. Buka. Full. Nampak? Soalnya jangan kelamuan es, bro ini lapar. Itu terjang dado kau. Ayo. Buat sama kayak. Ayo. Dado kiri kanan petak segitiga mungkin. Bulat atas. Es, Oke, kau. habis. Ayo, keluar main, kosong, keluar main nih, keluar main. Tunjuk kosong. Keluar dulu baru main. Iya lah main. Nah, terus. Nih, Keluar main, teng kan. oke. Keluar dulu baru main. Habis. Alay dia. Kosong. Jangan ngopi Sip. es. Jangan bisik. Gigi serak. Hah? Jangan Diaduk. Pakai bau di bawah nih. Pokoknya diaduk lagi. Aku mah. Masih level 30 men. Lu nggak tahu yang berikutnya. Baru makan ya. Oh, itu bau kau. Ada kan aku? Makan es. Koneksi tuh nih. Es tinggal es. Ini atas kenapa banyak? Jangan lupa like, share, dan subscribe. Jangan lupa komentar lo. Tunggu banyak lagi. Malas komentar lu. Enak kau. Oh iya lah. Ini dia wes. Masuk awal men. Masuk awal. Kawan kawan dulu habis. Ada. Tadi itu. Nanti banyak tuh. Kita kasih ke teman lagi. Sakit. Aduh, Terjang kurang. Lalu malam ini kita main dengan 2 tuyul. Biasanya kita main sama 1 tuyul. Ini ada temannya dari 2 tuyul. Oke. Ini. Gilingannya dong. Gilingan guys. Ini kan. Tiga nih. Tangga. Guys. Oh yes. Mana pindah es? Oh, itu. Masuk. Yuk, Buat lagi ya. Aku buka lagi adil. Oh, tak hadir. Oke. Emang lupa es. Mati. Jauh dekat jauh. Ayo dekat. Jauh-jauh. Dapat nih. Mati. Mati Pak. Pelan-pelan tak. Bukan aku masukin lagi, kita kurang ajar. Modal ya. Modal ya. Modal ya. Yang ini sudah beres. Masuk. Boleh. Nanti kasih jangan Makan duit. Cacing mati men. Cacing mati. Saya juru kamera nih. Hah? Apa? Lu udah dong habis mana? Maaf guys ya, kalau mau dapat pamannya. Ini curang nih. Ini curang nih. Kenapa sih ini? Data full es. Itu data full maksudnya nyala. Ada di kota. Ini pasan es. Ini barang Aku takut. Tadi bapak jangan maju. Gatal bu. Ini lah kurang. Ini kok dulu ya? Ini lagi. Diam ngasih. Masih dikit. Anting udah dulu. Sedikit. Ngasih. Oh, ini lah kaki. Potong khusus semua. Tidak, kaki. Tidak, kaki. Udah tahu masalah nama saya. Oh, bacot. Oh, Pak. Kau kamu itu kota. Belum. Datang dulu. Dulu. Perasaan aku kalau di situ kosong. Enaknya kau. Ini belum nih. Ini sedikit dulu. Oh, ini tamu kita ini tadi. Tamu kita tadi kayak gini kan? Apa pada sini lah? Tapi kita pegang kan? Bagi kita masuk sini. Oke. Habis. Mati. Oke, modal. Oke, kedua kali Anda. Ya, Kita dulu. Baru mulai. Doa selesai. Saya amin kok. Bagus. Bagus lagi. Bagus. Siapa dulu? Ambil 3. Ini. Enggak boleh minum. Hukumannya 3 dulu ya. Ini kan sedikit sholat. Nah, sholat ini terus kita Orang disolat. Disolat. Enggak, kalau Bisa. enggak disolat bisa minum lah. Enggak, kita udah Pokoknya habis dulu baru minum. Minum dulu. Minum. Soalnya takut. Sering makan takut dulu. Kau takut dong. Jadi orang takut dari segala. Jadi takut. Jadi takut. Aku kena Berapa jeruk? Hukumannya berapa jeruk? Ada banyak, ada satu tidak. Habis apa lagi? Oh, Dia kalah. Bisa minum dulu tadi. Tuh. Takut. Tuh.
Tamu kita takut dulu. Takut. Nah, ayo. Yang ngalah 2 jeruk, makan 2 jeruk. Selesai makan. Tipis. Siapkan. Siapkan sisihkan. Panas. Ini udah mulai panas ya. Kering aku. Kau udah sama cerita. Ayo, Sama-sama kita tak minum nih. kering es. Kering es. Iya, kering nyangkut. Gimana cara nggak minum? Iya, minum dulu. Kecuali ini kuah. Iya es. Ini mah kering es. Anjing pedas. Mm-mm. Pate. Winner tajam. Kau makan dong. Bentar. Sabar. Cabut. Oh kira ini ajang joget-joget. Lu es. Air dulu, air. Kering. Kau banyak nih alasan kau baru juga berapa sendok. Sekarang sumber air sudah dekat. Udah kau cepat makan dulu kau. Coba cerita. Aku tegak weh enggak. Cekuan. Mana air? Udah nampak. Ambil. Nampak. Ular nampak. Cekuan lah. Banyak enggak ya kau memang. Pedas es. Kok yang gitu? Cekuan. Es pedas es. Wih, ini nak bunuh secara pelan-pelan nih kayaknya nih. Es kau minum es. Kalah berarti. Kalah dia. Cekuan. Ada alasan dia. Es. Cekuan. Alasan. Kalau janjian es kau minum apa es? Nipis es. Tapi kalau habis mana? Minum. Kau minum. Satu orang udah kalah. Satu orang sudah gugur es. Satu orang udah kalah. Dia makan 1 jeruk. Terus kalau itu udah habis, dia nambah 1 jeruk. Kau tuh makan dulu. Ini kan makan. Bacot kurang beda. Kau kurang beda kau. Minum duluan. Nampak tak ular? Dia mundur dikit. Nyerong. Pedas es. Oh makan apa doa es? Udah bisa difokusin. Modal itu. Kalau duduk mau makan. Oh buka baju. Kayak gini. Dia masuk angin. Das. Es. Ngomong diem bae. Kita beli. Jeruk nipis. Kita beli yo. Itu jeruk nipis apa kaldu es? Ular lain. Ikan es. Nambah 2. Bukan nama dua. Mampu daripada Mati. Iya pedas niar punya. Iya be kau. Apa deh? Modal. Tadi ada kerupuk apa goreng? Mana kerupuk? Me. Ah, goreng lagi. Wih, tapi kalau aku pantang nih kalau ditantang. Pantang ini pedas, kenyok dipantang lagi sekarang nih. Terus. kau tuh makan dulu. Dulu. Lah habis nih. Oh ngopleh be makan dah. Apa deh? Oh minum terus es. 2. Cekuan. Pokoknya 2. Terusnya es. Modal. Siapa yang habis duluan nih kayak mana? Ini nampak udah habis. Yang tak habis itu bukan soal yang habis duluan, yang tak habis. Yang Mau tadi kuat ini. Iyo, kau ngapain goreng tuh lah salah kau sosokan. Dia yang ngambil kan? Kumis kau tuh nah sekarang nih aduh. Ini habisnya tinjunya aku yo. Ngapa kau pegang meha nih? Kayak baca makan. Banyak Oh yang cerita. PKP, Dimakan nih. terjang dah Kau dulu makan, pakai. kau makan. Makin banyak cerita Kau semakin makan. pedas. Kenyok. Tapi saya enak diam dulu, diam ya. Semenit udah jadi lah diam. Bisa diam. Aduh. Tamu kita hampir skip. Mau minum 3 kali. terus. 3 jeruk nipis dong. Kau sampai keluar gitu ya. Ini Mana nih katanya yang kilo capek nih? Hah? Hitung ya, lah berapa suap gitu makan tadi? Iyo. Hitung ya. Mas botol tadi ya. Hah? Mas botol tadi. Wah, ini kiwin aku paling banyak nih. Gue tengok nih. Tinggi sama rata. Oh ngapa kurang sih? Kau kurang biar tambahin lah. Hah? Jangan ya. Apa? Jangan nak jadi. Apa ya? Janganlah. Nengok terjang ada kok pedas aku nih. Mati kau. Enak Tiga tuh tutup. Iyo. Pedam itu lah keluar es. Hah? Kartunya udah gede nih. Hah?
Level 30 katanya nggak di IG guys. Kilo es. Pinjam. Botak bilang dia pernah. Hah? Nanti botol nih. Kilo es. Nanti, padahal. Wah, sakit kena kepala es. Wih, aku nyerah ya. Jangan es. Oh, siap. Kamu rapin siap. Oh, nyerah limo. Kilo 5 es. Nyerah 3. Minum terus tambah 1. Kau udah minum 3 kali kan? Kilo mantap loh. Kasih waktu. Tambah kau udah habis tambah 3 jadi 6. Pakai waktu. Jalan 30 menit kan habis. Demi konten ya, demi konten. Demi kalian. Oh jangan demi dia, jangan demi orang. Demi konten kau. Demi budak tuh ya kan. Tak tahu lah budak tuh ya aku. Subscribe, like, share, komen. Nangis, mati kau. Mati kau. Nah, kau sok bagak kau. Nah, kau tak habis itu. Aku sama diri lah nih. Gila, tegak dulu ya kan. Buang angin. Dah. Jangan tiru aku. Gimana? Iguan. Ini stuntman. Tigo. Wih, es. Mati kau. Kenapa rokok itu kau? Mati kau. Kenapa kau tak bersuara? Lu sosok minum tapi tidak ada. Aku dulu lagi lah. Suara udah dengar. Tinggal satu lagi. Kita tetap guyur. Tuh, kau nama 1 satu. Wes, ayo lang baik. Aku baru saja go. Apa lagi? Coba. Woi, gua. Ada lagi. Mati kau. Udah ya, kenapa kan pantang buat mundurin. Pakot. Hah? Betul sih, minum sekali aku minum. Woi, kau lagi makan kau lapang kau. Kau kayak gitu. Empat. 3 ya, 3. Satu lagi ya. Ayo empat. Woi, kau di mau? Lagi aku ini. Makan dah. Makan. Buka goreng makan. Bulat-bulat. Woi, coba ya. Modal. Kenapa kau gitu? Kenapa? Emosi. Permen lah mulai guys. Permen. Ini rasanya. Ya bisa oke ini kayaknya nih. Buyur. Kalau seperti lakon. Banyak nyalaknya. Sama permen. Yang penting yakin lah ya. Ini kita es. Kan. Aku tahu video. Ada dikit lagi. Gue udah banyak makan ya. Kau apa aku? Skip kau. Ayo kata lagi. Kau skip. Kau tadi bilang aku kayak gini. Kau kayak gini kata aku. Yang sama pasukan. Limo kan? Limo atau apa? 6. Tuh, adikunya tuh kena. Dibuka dulu, baru adikunya. Cuman di terkandar dulu ya. Termasuk kan? Ini terkandar dulu saya pada makan ya. Ini kita masuk tadi. Bukan dong. Jadi buyur. Kurang beda. Lanjut. Kau pegang itu. Ada nanti itu. Oh, Buat kameramen kan. Kalau Biar nampak ekstranya tuh. jangan. Pas skip, Bang. Biar nampak ekstranya tuh kan. Oke, perjuangan. Oke, perjuangan. Pedas bukan. Masuk sungkul. Nado udah. Semua hubungan dengan dado. Anjing. Apa? Kau boleh kan? Kau jangan gitu yang lagi baik. Makan ini. Apa deh? Bangsat. Cari ide. Nih, yang punya ide. Tuyul 1. Karena dia nggak sanggup, dia naik badan tuyul 2. Biasa lagi berbulu ya. Berbulu ya. Jadi aku ya, berhenti aku nih enam nih. Besar ya. Ini kotak ya. Ini mata. Mata paling panas ini mata paling pengen. Dapat apa nih? Kamu. Wih, ini orang tuh ibarat tuh asapnya ngebul atau ngebul es. Iya, orang makan coklat ini. Berangkat. Jangan tahu. Jangan tahu. Kita pasti ya. Kita dulu. Kami ada. Sebentar kita lihat di kamera. Masukkan. Yang tahu makan. Hah? Jangan sudah. Ini udah dicoba ya. Tengok. Habisin. Aku mau apa? Masih ngomong.
Nah, ini udah lagi apa? Sama es. Jeruknya tambah satu itu. Ujung tak. Apa? Tinggi banget. Oke, kita orang buang. Ini orang buang. Cepat habis videonya habis. Cepat ngomong. Jangan habis. Jangan makan. Tak lupa tidak. Aku nih angkat sih. Angkat lagi ya. Terus anak itu nih. Di muat, di gua sama di gua. Terus ini. Tujuh. Terus kita tiga mati. Sudah. Di belakang mau dengar. Jangan guys. Gawi-gawi aja. Bisa lebih kau juga. Aduh. Saya lagi video doang. 15 lagi. Soal belakang kan. Anjing. Udah lagi gini. Laku. Tahunnya mencetak. Udah. Mantap. Skip masih banyak. Skip masih banyak. Apa? Belum minum. Tapi skip ya. Jadi kami ini. Kamu skip kok. Jadi bukan. Terus Jadi bukan. Karena keringan. Pertama keringan. Oh masa. aduh bilang es. Aku udah jangan. Juga. Apa? Hah? Udah kita danau ini. Belum apa? Gua bagus. Bulu. Ya. Kurban. 40 kau. Jangan. Skip. Satu. Jangan mau dulu. Patah di sana. Manusia oke. Yang pantang ditantang. Kita. Kalau lagi skip konsolnya. Gua Dari skip. harus dia dia. Tapi kau itu. Lagi. Lagi loh. Enggak. Kalau skip kita. Kalau jadi soal es belum skip tadi. Aku belum skip. Lidah udah kayak udah piton. Udah. Kali ini yang bilang skip. Kalau dia tarik banyak skip, tetap apa? Ayo. Oh, belum skip es. Kau bilang apa? Oh, skip es. Belum. Aku es. Ampun, Ampun, guys. Kok enggak gua pernah setuju kau? Pas itu. Aku pula pernah main. Ibu enggak aku main. Nah, aku skip mana? Skip lagi kamu. Hah? Tapi Ini bocor nih. Bocor. kamu ngapa kembali lagi es? Ini yang tanda-tanda orang lemah kembali lagi. Ini mabuk apa pedas? Kau mulai lagi. Ini kayak Pasti kau nambah mabuk lagi nanti. tapi pedas. Kau es. masuk mulai nambah lagi nih. Ini dia kalau masuk lagi jamba jeruk yang pernah ada ya. Bukan cewek aja yang pernah ada, jeruk pun pernah ada ya. Nah, ini es. Tahan lagi. Apanya nggak tahan es? Nggak bisa. Taruh. Makan ayo es. Oke, kita so brother. Oke, so brothernya ya. Brother es. Lagi itu kebuya ada nih. Ya habis ini ya, habis kita kebuih deh es. Habis ini kita kebuih dia. Kau lapar apa es? Oh, es. Ini kau nak? Oh. Kau kurang ajar kok es. Udah nggak enak lagi kuliah ini. Udah nggak enak lagi kuliah Wih, ini. nggak bisa. Kau nih. Udah ada enak lagi makannya kalau kayak ini. Udah nggak enak lagi nih. Challenge. Udah nggak enak nih. Daripada nggak enak, tambah enak ini. Geram nih aku sama ini nih Jonian. Aku geram. Geram nih ya. Geram-geram kau tumpahin terus ke bawah. Aku minta garam. Tapi kalau minta garam malah ada aja loh. Gas lagi loh lihatnya. Ya nih, untuk teman-teman. Oke, mantap. Kau tuh enak, tapi kau ngapa buat aku nangis? Aku ini sudah dipapas, masih kayak gunung gitu ya. Alah. Langsung serak gigi. Hah? Ekspresi es. Redam air tuh tangan. Mau minum terus.
air sumur ada mau banyak. Ini minuman tanpa merek ya kan, tapi asik gitu.